ထိ ကျွန်တော်တို့ မသိရသေးဘူး။ တလောက CRPH ကနေ ထုတ်သွားတဲ့ ပဋိညာဉ်ရှိသလို အခု ဒီ NUG ကနေပြီးတော့ ထုတ်လိုက်တဲ့ ဒီ ရိုဟင်ဂျာနဲ့ ပတ်သက်တဲ့ မူဝါဒစာတမ်းပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီနှစ်ခုကို ကျွန်တော် နှိုင်းယှဉ်ပြီး ပြန်ဖတ်ကြည့်တော့ ပြန်လေ့လာကြည့်တော့ ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ အခု ဒီ ကြေညာစာတမ်းမှာ ဘာပါလဲဆိုတော့ ဒီ ဟို လူမျိုးတိုင်းပေါ့နော် individual right နဲ့ collective right ဆိုတာ ခံစားခွင့်ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဖက်ဒရယ်ပဋိညာဉ်ကျတော့ သူက ဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုတော့ အပိုင်း 1 အခန်း 4 မှာ သူက ဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုတော့ တိုင်းရင်းသားလူနည်းစုအခွင့်အရေးမှာ အခွင့်အရေးက ဘယ်လိုပြော တိုင်းရင်းသားလူနည်းစုအခွင့်အရေးနဲ့ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေးနဲ့ မတူပြန်ဘူး။ ဆိုတော့ နိုင်ငံသားဖြစ်တိုင်း တိုင်းရင်းသားလူနည်းစုအခွင့်အရေးကို မရနိုင်ဘူး။ ဆိုတော့ နိုင်ငံသားနဲ့ တိုင်းရင်းသားဆိုတာ ပြန်ခွဲထားတယ်။ ဒါကို ပြန်ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် 82 ရဲ့ အရိပ်လက္ခဏာ ဒါ ဒီမှာ ပြန်ပါလာပြီ။ ဆိုတော့ ဒါ 82 ဥပဒေကို မဖျက်သိမ်းဘူးဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ပိုပြီးတော့ သံသယဝင်လာတာက ဒီဟာတွေ ဆက်ပါလာနိုင်သေးလား။ ဒါဆိုရင် ဒီဟာတွေ ပါလာနိုင်တဲ့အတွက် ပဋိညာဉ်မှာလည်း ဟို အပိုင်း 1 အခန်း 4 မှာ ဒီဟာက ပြဋ္ဌာန်းထားတယ် ဒါမျိုး။ နောက် အခု ကြေညာစာတမ်းမှာလည်း ဟို 1982 ဥပဒေကို မဖျက်သိမ်းထားဘူး။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီဥပဒေတွေကို ကျွန်တော် ဟို သူက အခြေခံဥပဒေတစ်ခု ရေးဆွဲပြီးမှ ဒါကို ပြမယ်လို့ ဟို ပြန်ပြီးတော့ ဟို ဖျက်သိမ်းမယ်လို့ သူက ရေးထားတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ စိုးရိမ်တာက 82 ဥပဒေက အဲ့ဒီထဲမှာပါတဲ့ အချက်တွေကို ပြန်ယူသုံးပြီးတော့မှ ဟို အခြေခံဥပဒေတစ်ခု တည်ဆောက်ပြီးတော့မှ ဒါကို ဖျက်သိမ်းမယ်ဆိုရင် ဟို တစ်ဖက်က federalism တို့ equal right တို့တော့ ပြောနေတာတွေ ကျွန်တော်တို့ တစ်ဦးချင်းစီ တွေ့တဲ့အချိန်မှာ ကြားနေရတာပါ။ ကြားနေရပါတယ်နော်။ ဆိုတော့ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီထဲမှာ အခုလို ကျွန်တော် ပြန်ချိန်ထိုးကြည့်လိုက်တော့ ဟို citizenship right က တစ်ဆင့်နိမ့် citizenship right ပုံစံမျိုးတွေ ဖြစ်လာမှာကို ကျွန်တော် စိုးရိမ်တယ်။ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 macór 7 tarík, 2019, añí Nur Fattarkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Guñça decót mazé manúic eskulot nozar, zai nofarer, fúça-fúçilla. Arkanor mazé 3 lákor uore manúic eskulot, fuain eskulot zai farer hoódde. Dusra uggúa, ucco uñí hoódde uggúa, guñça decólla ítara uggúa part banaiyé. Guñça decór musolman zedún asé, iín bekkúnolla bóliyore ham goríbou de. Héndilla uggúa part banaiyé. Part ibár mazé óite fare manúic bec zagattú loiyé ya nólo. Toi ítara kiccú Rohingyalla bóliyore hotá hoiyé. Ítara guñça decót mazé ziín musolmanor bála bura óibo, woktor uore eri, woktor uore bekkín goré. Kiyá? Zodi se zargán cúndor ói aiyé, yíanor uore bekkíne zaf de. Toóu yíanor zoriya ók, yíanor zoriya ók, túra boóut faida ódde óile añára accept goróinna, kobul goróinna así. Faida faa foribó. Añárar fóti tuñíyo kessú foódde óile musolman no né, tuáñttú kessú faa foribó. Foódde óile cúkuriya, tuñí goró. Ab tuáñlla bóli añáráttu udda nuksan ódde óile foor muri mara foribó, boktor uore héndilla ói zaibói goi. Lekin ehón soledde héçe guñça decóitta thíyalla ítara kessú kúli raikké en hora. Bar surot ucca uin hoóde ibá kessú video wagaira onoráre di. Aró kessú túra boóut gom laganir hotá ókkol asé, zeddúr foijjonto hoói fari. Añárar koumor hotár bútore ekkán hotá asé, hóde faijja bole ori, hóde jane mori. Keén hóde? Faijja ori, jane mori. Decór farat mazé, somazot mazé, decót mazé, decóittar farat mazé, faraillare hoóde, tuáñr ziyót tuñí ze farat táko, fara yían farailla zodi tuáñr loi ducmon ói gile goi, hóde jane mori, jane moron baade tuáñtte honó raa nái. Hétalla jiranore ducmon banai nofaré, faraillare ducmon banai nofaré. Jiran ar farailla iínor loiyóre bicí gom táa foré. Hádisor mazé bicí aiccé, bicí gom tákon. Toi kintu kissú kissú añárar koumiyotor hotár mazé kissú hotábattára ókkol ainné de asé. Hóde faijja ori, hóde jane mori. Zodi se farailla hóraf ói giyói tuáñlla, ziran hóraf ói giyói tuáñlla, jane moijjó, Min Aung Hlaing. Tóile aziya dec agagurat mazé 3 lak manúic, dec agagurat mazé manúic fonná foittó zai no farer fuain sáin. Militeri dorozat boi táke, fuainde dhorai iskulot góilte. Kiyá tarár bafmare marer din, tará deker de militeri. Te endilla zagar mazé, Arkanor mazé ziín Mok asé, Musolman no, Mok. Musolman de iskulot zai no farer din, 2012 lota. Cere kune zodi ek hát gana fonná forer de óileyo, bas. Héddur forer diriya. Toi kiyé tucin forer, private forer, prompa intan der, hen ten iri ham pam. Lekin clear no. Bosóre 10-12 wá fuain graduate gorí ere aikká bottí gumtú loi ere aitó de, 20, 50 wá, 100 tó hóde, intu eto zon, intu eto zon, untu eto zon. Añáráre zettót añára fori faribár ottó óiye, dec duniyai sinir añáráre ebbe sábbon gorí felaiyé. Hone? Arkanor sorkare. Arkanor sorkare mane Mok sorkare eriya. Toi kissú maincé añárálla ítara dustó en hoór, mogor dustó yó faijja ori, jane mori. Dustó yó sobse bada ducmon. Dustó yó sobse bada ducmon. Ducmon hoóde íba honnúa bicí doóñr ducmon en hoilé, zibá tuáñr bicí koribi dustó asé, bicí hás asé, íba tuáñr ducmon. Dustó yó íba, ducmon ó íba. Tóile 3 lak manúic tuáñra fuain fonná forór hoódde yián, hítarar fuain fonná zar hoódde. Emotta buzí só ítara hoddúr cántit kakuit mazé fori giyói din. NUG olaye tóra bohút hotábattára aijjó kanuni karwai no goré, statement wagaira zuban tuban dedde hínor uore ítara zaá ókkol lekér forér hoór MP ókkole. Dusra next mazé aní MCC. Tóile ebar só dui lombor mazé U Kyaw Win hoódde zibá niki Myanmar Nainge Lungor mazé Attaim Pongkeng Committee, ene Attaim Pongkeng Committee ítara buli hoiyóre bandí raikké. ဒီ ဦးကျော်ဝင်းတို့ ဖွဲ့စည်းလိုက်တဲ့ ဒီမြန်မာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ မွတ်စလင်လူမျိုးစုများ အတိုင်ပင်ခံကော်မတီပေါ့နော်၊ အဲ့ဒါကို အခုချိန်မှာ ဘာကြောင့် အဲ့ဒီကော်မတီကို ဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့ အခုချိန်ကျမှ ဖွဲ့စည်းလိုက်တာလဲရှင့်။ ဒီမှာ ကျွန်တော် အားရစရာ တွေ့ရတာကတော့ ကျွန်တော်တို့ အခုအနေအထားမှာ မြန်မာပြည်ရဲ့ အနေအထားမှာပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ မွတ်စလင်တွေဟာ တခြားတိုင်းရင်းသားတွေနဲ့လည်း မတူတဲ့ အနေအထား ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ကိုယ့်ကိုယ်ကို ကာကွယ်နိုင်တဲ့ အနေအထား မရှိကြဘူး။ ဟို ဘယ်လိုလဲဆိုရင် ဥပမာ ကချင်တိုင်းရင်းသားတို့၊ ရှမ်းတိုင်းရင်းသားတို့၊ ကရင်တို့ဆိုရင်၊ ချင်းတို့ဆိုရင် သူတို့မှာ သူတို့ ကာကွယ်ရေးတပ်တွေ ရှိကြတယ်။ သူတို့နိုင်ငံ၊ သူတို့ရဲ့ နယ်မြေတွေနဲ့ သူတို့ဒေသတွေနဲ့ သူတို့ လုံခြုံရေးတွေ ရှိကြတယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာကျတော့ မြန်မာတစ်ပြည်လုံးမှာ၊ မြန်မာပြည်အနှံ့အပြားမှာ မွတ်စလင်တွေက နေထိုင်ကြတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့တွေမှာရှိတဲ့ နိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားမှုဆိုတာက အဲ့ဒီအတွက် အကာအကွယ် မရှိကြဘူး။ ဒါကြောင့်မို့လို့လည်း ကျွန်တော်တို့ဆီမှာ ပြန်ကြည့်ပါ၊ ကျွန်တော်တို့ မွတ်စလင်တွေက ခံစားရတဲ့ဒုက္ခက မနည်းလှဘူး။ အမျိုးမျိုး၊ ဟို အဲ့လို အခုလိုအချိန်မှာဆိုရင် တော်တော်လေး ကျွန်တော်တို့အတွက် သတိနဲ့နေရတဲ့အချိန် ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီမှာ ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ ဒီ leadership vacuum တစ်ခု ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတာပေါ့နော်။ အဲ့ဒီဟာကို ကျွန်တော်တို့က ပြန်ဖြည့်ဆည်းဖို့အတွက်၊ ဒါက ဟို ရှင်းပြောလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ပြည်ပမှာရှိတဲ့လူတွေက ယာယီသဘောမျိုးသာလျှင် ကျွန်တော်တို့ ပါဝင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ ဒီဟာကို တကယ်တော့ ဦးဆောင်ရမှာက၊ တကယ်လည်း အခုလည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီဖွဲ့စည်းတဲ့ထဲမှာ ဒီ safe zone ကို ရောက်နေတဲ့ လူငယ်တွေ အများကြီးပါတယ်။ ဆိုတော့ သူတို့တွေက အဓိက ဒီထဲမှာ မောင်းတဲ့အားနဲ့ သူတို့ ဦးစီးနေကြတာပေါ့နော်။ လူငယ်လေးတွေ၊ Gen Z လေးတွေ ဦးစီးနေကြတာပေါ့ ဒီဟာကို။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ကတော့ တတ်နိုင်ဆုံး၊ တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေ ပါဝင်ပြီးတော့ ဟို တတ်နိုင်သလောက် ယာယီ ကျွန်တော်တို့ ပါဝင်ပေးမယ်။ အခြေအနေတစ်ခုအရ မြန်မာပြည်ထဲကနေပြီးတော့ ဟို အမည်ဖော်ပြီးတော့ လှုပ်ရှားလို့ရပြီ၊ နောက် လုံခြုံတဲ့အနေအထားမှာ ရှိပြီဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီပြည်တွင်းကလူတွေ အားလုံးနဲ့ကို ကျွန်တော် အစားထိုးသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Yar bútore baindé de. Óito dóro na, zeéñtte Ruáingga kamiyabot foóñsera, aijjó to no foóñse, Allaye foóñsaile foóñsibo, deri, deri asé. Dóro na, NUG government e zeéñtte ham cúru goijjé, 2-3 dinor bútore eriya. Aijjó ekkán falla ítarar statement neille de uda, ítarar mocara neille de ekkán falla. Tóile ítara zaga bor zagattú kissú kissú manúic loiyé enkor. Guñça decór bútore zedún musolman asé, ítara bekkínolla bafi zaibo de enkor. Kende? Ítara beggúnolla bafi zaibou de enkor. Toi íba ebbere onno hono surotot mazé eriya, onno hono surotot. Maincé hoó de age anone ki nam hoó, koumi hotát mazé. At baçar mazé bara diyóre hór mas dóro hoódduwa, harbar híba óiye falla. Adá baçar mazé bara di, hoó de dhoóñr dhoóñr hoógguwa hór mas foijjé, ín loi goró tajar goi diya. Te ítara zettót ibá kúille, enkor híbar zoriya ítara interview uggúa diyé, híbar mazé kiccú koumolla, añárálla faida óde. Héçe ó añára ki hoódde, lekin tarálla yó óibolla kessú no hoó na, guñça decóitta thíyalla, musolman ókkolólla goré enkor, lekin tin zatolla tinnúa gorón accíl, ítara tiní zatolla uggúa goijjé. Tin zatolla tinnúa gorón accíl, tiní zatolla uggúa goijjé, uggúa goijjé de yián mogor bum dhoóñr óiye. Tiní zatolla uggúa goijjé de yián ki óiye? Mozbut óiye, doromor óiye. Doromor óile yó manúic de tó tin firka. Yar age 41 minitta, zeçé 41 minitta ekkán hotá asé de, yíanor mazé añí bout hoiyí de asé. Manúic de tó tin firka, yían hámaka fúinno. Ek firka Borma Muslim, ek firka Rakhai Muslim, giya, dase Rakhai Muslim, Rakhai Mutti Farai en hoddúa keme ókkol, ek firka Rohingya Muslim. Tóile Borma Muslim ó citizenship héçe, ar keme Muslim ó citizenship héçe, Rohingya Musolmanottú kessú nai diya. Toi Rohingya Musolmanottú kessú nai de, ya hamot de Rohingya Musolmanor. No de yala beggín nizam mari tákkil, ór ar beggíne zuwore niriya. Mogor tará ziyán hoór bor, ín gomor. Muúnti zaiyóre hóraf óile añára bordac gorí no farim. Lekin gomor dóile añára kúciye kúciye kobul gorim. Sáffa miçá. U Kyaw Win sáb hoódde, íbaye hoódde, hoódde, Attaim Pongkeng komiti zibá banaiyé, híbar torfótti. Íbare interview diyé de. Fusár goijjé tuáñra einla ottót mazé, en zulzular mazé, tuáñra ká komiti uggúa bandila, hondila goillá íba, e ottót mazé keén komiti baindó de, en hoór ar hoódde añára no, gura decót mazé musolmanollai insaniyotor nuksan óde cis íbare báfiyum de añára. Honor mazé faida gorí diba de añárar musolmanottú komiti goijjá nai. Rohingyar babote íbaye ziyán hotá tuli ainné, yiánor uore temmeng gorí fúno. Hóde Rohingyare Rohingya buli hoiyóre kobul goitté beci maincé, beci dóilla hotá NUG r uore tulér. CRPH or uore tulér. Toi NUG r uore de CRPH or uore ziyán hotá tulér, toi ítarattú yó beci duk no fán, ítarare ekká mocuwara diyé. CRPH ottú de NUG ottú beci duk no fán. နောက်တစ်ခုက ဒီ NUG ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်ထဲမှာပေါ့နော်၊ ရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင် အရင်အစိုးရလက်ထက်တွေက ဆောင်ရွက်လာတဲ့ ဒီနိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ် NVC ကတ်တွေ ထုတ်ပေးနေတာကိုပေါ့နော်၊ သူတို့ကနေပြီးတော့ ဖျက်သိမ်းမယ်ပေါ့၊ ဒါတွေကို ပယ်ဖျက်မယ်ဆိုပြီးတော့ အဲ့ဒါရေးထား၊ သူတို့မူဝါဒမှာ၊ မူဝါဒချမှတ်တဲ့ထဲမှာ ဖော်ပြထားတယ်ဆိုတော့ ဒါကရော ဒီလိုမျိုး NVC ကတ်တွေကို သူတို့ဖျက်သိမ်းမယ်လို့ ပြောလာတဲ့အပေါ်မှာရော နှစ်ပေါင်းများစွာ နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့် ဆုံးရှုံးနေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက်ကရော ဒါတွေက အခွင့်အလမ်းတစ်ခုရော ဖြစ်မလာနိုင်ဘူးလားရှင့်။ ဟို NVC ကို ဖျက်သိမ်းတာနဲ့ပတ်သက်လို့ ကျွန်တော်တို့ အထူးကြိုဆိုတယ်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ BHRN ကနေပြီးတော့ ဒါ ကျွန်တော် ဟို သုတေသနစာတမ်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ထုတ်ထားတာရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ဘာကို ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရလဲဆိုတော့ စွဲတင်စစ်ဆိုတဲ့ စနစ်တစ်ခု ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ အဲ့ဒီ စွဲတင်စစ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ပြမယ်။ သူက တစ်နှစ်တစ်ခါ ရဲတို့၊ လဝကတို့၊ နောက် စစ်တပ်ကတို့၊ နောက် ဒီလို အာဏာပိုင်တွေ အဖွဲ့အစည်းအစုံပေါ့နော်၊ ရိုဟင်ဂျာ တစ်အိမ်တက်ဆင်း တစ်မိသားစုချင်းကို သူက မှတ်တမ်းတင်ကြတယ်၊ ဓာတ်ပုံတွေ ရိုက်ကြတယ်၊ မိသားစုလိုက်စုပြီးတော့ အိမ်မှာပေါ့နော်။ ပြီးရင် အဲ့ဓာတ်ပုံကို သူတို့ အိမ်မှာ ချိတ်ထားကြရတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့မှာ သူက မှတ်တမ်းတင်နေရမှာ အဲ့မိသားစုရဲ့ ပိုင်ဆိုင်မှုအစ သူတို့ မှတ်တမ်းတင်တယ်။ ဒါ ဘယ်ကတည်းက ဖြစ်လာလဲဆိုတော့ 1992 ကတည်းက ဖြစ်တယ်။ ဒါ ဗိုလ်ချုပ်ခင်ညွန့်ကနေ စပြီးတော့ ဒီဟာကို ဖန်တီးလိုက်တာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့နှစ် အဲ့ချိန်ကတည်းက မှတ်တမ်းတွေ တင်လာတဲ့ဟာက 2017 ထိပေါ့နော်၊ သူတို့ ထွက်ပြေးရတဲ့အထိ။ ဒီထွက်ပြေးရတယ်ဆိုတာကလည်း သူတို့က ဟို ရှင်းပြောရင် ဟို အဝတ်စားတို့ ဒီ document တွေ ယူသွားဖို့တော့ ဝေးဝေးလေဆိုတာ သားသမီးနှစ်ယောက်မှာတော့ ဘယ်သားသမီးကိုတော့ သေပါစေ၊ ဘယ်သားသမီးကိုတော့ အသက်ကယ်ရမယ်ဆိုပြီး မိခင်နဲ့ ဆုံးဖြတ်ခဲ့ရတဲ့ဘဝမျိုး။ ဆိုတော့ အဲ့လို ရက်စက်ကြမ်းတမ်းတဲ့ အနေအထားမျိုးတစ်ခုကနေပြီးတော့ ဒီလူတွေ survive ဖြစ်လာကြတာလေ။ ဆိုတော့ သူတို့မှာရှိတဲ့ အထောက်အထားတွေ ယူပြီးသွားဖို့ သူတို့မှာ အချိန်မရှိခဲ့ဘူး။ ကျွန်တော်သိသလောက်ကတော့ မြန်မာပြည်မှာ ဒီမိသားစုတွေနဲ့ ပတ်သက်လို့ data တွေ အပြည့်အဝရှိပါတယ်။ ဟို NVC ဆိုတဲ့စကားက ဟို ယမည်ပြတာပေါ့နော်။ ဒါဆိုရင် ငါတို့တိုင်းပြည်ကို ဝင်လာတဲ့လူက ဘယ်သူတွေလဲဆိုတာ သိဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတော့ အမှန် ဒီ process ဆိုတာက ကိုက သူက ဒီရိုဟင်ဂျာတွေကို ဘင်္ဂါလီဖြစ်အောင် နိုင်ငံခြားသားဖြစ်အောင် ဖန်တီးဖို့အတွက်ကို တမင်တီထွင်ထားတဲ့ စနစ်တစ်ခုသာဖြစ်တယ်။ ဒါကို ဖျက်သိမ်းလိုက်တာကိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အထူးကြိုဆိုတယ်။ Hóde U Ne Win sáfor agottí, mani ki, Boucók Ne Winor agottí ziín Rohingya buli hoiyóre ziín ettú ettá loiyóre thaim ókkol guzara óiye, 1962, 1962-or agottí, 84 óite cúru gorí 62 foijjonto eriya, eçé bútore ziín Rohingyar guzara hálot ókkol óiye, hé antase zodi Rohingyalla liyaiyé dé óile, uitarattú hédun duk noóibo, hontarattú, NUG olattú hédun duk noóibo. NUG olaré íba mocara dilo de. Ne Winor hókumotor sorkaror agor thaim, Aung Sanor thaim yían eriya, Aung Sanor thaim ziyán, unur thaim ziyán mazottú ham tam iín eriya. Hóde iín zodi Rohingyalla ziín guzara óiye, hé kanun híba loiyóre héçe yó foói zibou accíl, hé kanun híin zodi itará eçé noiya zibá úbedi banar, híba maá zodi bottí goródde óile Rohingyare ekká fissá loi zaiyóre tulíyore barabar anédde óile hóde honó kessú ekkán noiya ezaba gorá noforibó, honíkiye hoóiyo nofaribó. Honíkiye hoóiyo nofaribó, wakiya noó. Kené goríyore fissá zaiyóre, Aung Sane zeétte dase azadi ainnél, koum thíyaiyé, Aung Sane zeétte ana gosíl óiye, hé sular mazé yíanttú hoó bosór bicí dicác soillé. Rohingya hoói, roura, falana, dosana, ham, tam, tum, zedún asé, ín beggún barabor soillé. Ítare mari baade ere añáráre said goijjé dé. Unu aiccé, hítare yó kensel gorí baade añáráre said goijjé. Ne Win aiccé, híte ekkuare zari gorí diyé. Zaite zaite 82-r kanunor mazé ekkuare hoskai thait gorí mari diyére fúrai gel goijjé dé. Yar baade zaiyére, yían ítararé mocara di ekka fissá loi zaiyére tulí ano. Azanir gón ókkol zeéñtte dola accíl beggún, e sular mazé Rohingyalla ki hálot accíl, ín tulí aní mocara di baade. Arekkán ajib or gorib hotá ekkán tulí ainné dé ítaralla buli ar ki gorí. 2008-or kanunoré tuáñra ebbere, ki nam hoó, clear cut tuáñra kensel gorí félai farór. Lekin 1982 zibá, 1982-or kanun hoór, 1982 zibá úbedi asé, ibáre kiyólla pronsong bodola forer? Ibáre kiyólla bodola forer? Ibá yó 2008-or kanun uddúl félai di, bon gorí félai, ar uggúa foizí fun bañdódde eçe noiya gorí faródde none. Ibá saáiyoré noiya gorí faródde none. Lekin ibá honó hísafor rakíyoré íbaré bodolau goríbolla kucíc gorór. Kucíc gorór hoódde híanor fóti eçe arekkán hotá ainné dé ki hoilé, ítara yar age uggúa statement habos fottor hodún nelailó dé hínor mazé naingan sá edde thairen sá forok goijjé. NUG olaye. U Kyaw Win sáb íbaye hoódde ki, hoódde naingan sá edde thairen sá zodi forok goijjé dé óile, 82-or kanun zibá niki asé, Ruáingalla buliyóre uggúa Hitler kanun. Uggúa Hitleri kanun. 82-or kanun. Híba mazé na naingan sá, thairan sá, MVC, NCP beggún forok goijjé dé. Zodi ítara noiya úbedi bañdédde éçe ó zodi naingan sá edde thairan sá forok goijjé dé óile, tóile fítinó zibá Hitleri kanun asé, 1982-or kanun zibá Hitleri kanun asé, híbate ítarar bútore ó goillái. Ítarattu íba naingan sá, thairan sá kanun forok no ana foitto né. Íbade ítarar bútore Hitleri kanun eçé bútore ó goillái. Toi íbar mocara. Aró beci hotá ókkol asé. Ín 1982-or kanun híbare zodi añára delete gorí faridde óile, félai di faridde óile, beggíne duñra duñri gorí, honnót duñra forer, honnót hoó forer, honnót toi ere hamot golibo. Koi Ruáinga ham goijjé, héndilla óibo. Lekin híba asónor zoriya kuñça koumolla honó faida noór. Banai baiye guldi guldi feñsdi feñsdi roiyé. Híbar fúñti fúñti Moge ya Kofi Annan komisonot zedún asé, ín beggún manibo hoódde. Moge hoódde añára Kofi Annan komisonor mazé 99 ón maniyum. Kofi Annan komisonane Rohingyare thair ansá ditou nohó, naing ansá ditou nohó. Insaniyotolla kiccú hotá hoiyé de ar kiccú nái. Uún no leké, naing ansá yó nohó, thair ansá yó nohó, insaniyotolla kessú accá ókkol lekí di giyé de. Híin manibo en hoór, thair ansá de naing ansár hotá nohó hísabe yían de mana noforer en hoódde Moge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.